bayabacelebrate ukungena emtshadweni. Umtshado ngulo bazobe bekunye bobabili. Umtshado awukho duru. Into eduru yipati yawo umtshado. Idani amen. Idani izandla zenu. Kazi-ke nindimamele. Especially nentombi. Ayiso sithethe okanye ilizwi lenkosi elilithi Taduninela makuqeshwe itente kanokutsho nedecoration edurayo nezinto ezibizayo abantu mabengena emtshadweni. Zenziwa ngabantu abanako abanepokotho lokuzenza. Akufanele uba abantu abengena emtshadweni benza amatyala beyenzela ipati bengenzela imitshato. Zezinye zereason ezininzi ezenze idivorce ukuba abantu bangena bethe gaphu ematyaleni becelebrate ukungena kwabo emtshadweni. Ide ibe ngathi le nto yinto yabangcwele okanye yiBhayibhile okanye lilizwi likaThixo. Le ndlela bawuthuna efundisiweyo kakhulu emabandleni amasindiswa. Umtshado njengoba usindisiwe, ndicela nje sifunde la vesi kaPetros vele sifunde yona kuqala. Petros wokuqala chapter 1 verse number 15. Ndizofundisa enye into endizoyifundisa apha izawubantsha kuwe. Udala izula ifuna lo Jesu ngathola. Udala izula ifuna lo Jesu ngathola. Jesu ngamthola. Jesu ngamthola. Yebo ngamthola. Udala ngizula mina. Udala ngizula ifuna lo Jesu ngathola. Udala ngizula mina ke. Udala ngizula ifuna lo Jesu ngamthola. Jesu ngamthola. Ngamthola. Jesu ngamthola mina. Yebo ngamthola. Petros wokuqala chapter 1 uverse 15 sithi sihloko ndaba ziphatheni ngokwemilowa yakwaThixo. Kwinto yonke yibani ngcwele. Kwinto yonke yibani ngcwele. Kaloku uThixo onibizileyo ungcwele. Noba singena emtshadweni singena ngobungcwele. Umuntu ezawutshata ke bazalwane. Njengoba into yethu yonke kufuneka siyenze ngantoni?
njengoba sikhonza apha sikhonza nodadewethu nabafowethu, asikhonzi neentombi nabafana, sikhonza nodadewethu nabafowethu. Loo nto ichaza ukuthi sakuba simamkele uYesu, izawuthi le vesi le chapter siyifundayo xa ifika ko-22 ithi ke thandanani ngokwabazalanayo. Ithi ke ngokuthandanani njengabantu abayifemile. Ngamanye amagama nikhule eluthandweni nide nifikele intoba abe ngudade wenu lo, abe ngumfowenu lo. Amen ukhona. Now uma ke kufika isikhathi soba ngoba ke intombazana yiyo ecelwayo, akuyiyo ecelayo. Intombazana yiyo etshatayo, iyatshatwa yona ngumfana otshatayo. Siyevana? Yes. Xa kufika ixesha loba umfana elungele ukutshata, uyenza andithi ufuna ngomngcwele ukuze ube ngcwele. Xa ungcwele andanoba kunzima ukuhamba ngoku ngudade wethu, kunzima ukuhayikisa umuntu ongusisi ndigibele naye emotweni ndihamba ndodwa. Sesendithetha nje kukuvalwana oluthile oluba khona kule nto ye-holiness. Andithethi ke nina nigudi nina nokufota oku, nigudi umuntu afote nosisi wakhe, nigudi nina, mna ndiphuwa. Sendithetha uba bendiseJoji phaa abanye abantu yabasizela, ndicela ufota nawe mfundisi, intoba ufota naye nobabini. Dadewethu andifoti nomntu ongafani nam ngokwesini, ngoba uzawundifaka kwi-profile pic yakhe ndimi naye, umkam nankuya emhlophe yena udaki. Le nto ayibethi mna ndodwa, ibetha umzimba, ibetha i-image yebandla. Nindiva kakuhle bazalwane? Awuziphileli ngoku, uphilela nathi. Kuthukwa wena, sithukwe sonke. Ndithi ke ngoku xa umntu engcwele uphila ngongathi uphethe iqanda, into ayilumkeleyo uba xa iwile kuzawuba nzima ukuyihola le into. I-holiness. Nam ke ngoyanda nditshata, ngokuyanda ndiyocela laa ntombi, ngonganxitywa suti kangako, ndanxiba amagambuzi. Fake i-avaroni yokusebenza, ndandiphuma emsebenzini egadini, into ndandithandaze ndabona laa sisi. Ndiya kumfundisi, ndibone intombi. Ngonda ndiya kumfundisi ke ndandingumntu owayemisa itente elusikisini nabazalwane. Ndaya kumfundisi kontombi endiyibonileyo. Ngale mina ndidibanisayo, umfundisi xa osiya kuye akakuthetheli entombazaneni, kuthetha wena, akakucengeli. Zandicengelwe nje bandla, nam zandicenge, ndabeka. Zandicenga, uyabeka xa ungumzalwane. Uhambe nokona. Yafika le date ke ngoku ubuneta, uneta. Nxibela amagambuzi ke ngoku. Mfundisi, hayi uyimini married. Ndaya. Ndidibana nomnye umfundisi xa ephuma egeyiti, ngicaba lo mfo uzondihlanganisa nale ntombi, umbalisele uba ucinga nozalo. Yandihleka le nkosi. Cengani?
ungavunywa intombi unxibe kanje. Ndaqale ndaqonda uba yinto enzima nale. Mna ndiyithathe lula le nto, ndiyobeka le nto. Andiyazi uyanxityela. Wathi wandihleka lo mfo, wandihleka wabheka lala ndiyandihleka. Ndake ndema ke ngwapha egeyithini. Ndicinga le nto ithethwa ngulo mama. Ucaba kwindlela ebefoma ndinxibe ngayo xa ndisiza. Hayi xa ndingena endlini, umfundisi wandibheka ezinyaweni, wenyuka nawe. Sendifikile. Nalo mntu nanku phambi kwam. Hayi ndangena ndachoba. Kwathandazwa. Sasiwa sobabili. Ndabeka. Ithani izandla. Anditeke kuThixo ngoba ndaya emtshatweni ndingena nesenti, ndingenazo nenkomo, ndingathenjiswanga nto. Kungekho nomuntu endimthembileyo phaa ekhaya uba Thixo angandincedisa ndilobolise. Into na uThixo wayithethe nam uba mandithathe umfazi nansi yayintombi. Kukho indoda unkosikazi uyifumene udadewethu omncinci utshatele kowabo. Wayembalisela lo mfo uba uThixo wathi ndidibana nalo mfo, wathuma kulo tata, wathi mandimxelele uba already makawutshata ngoku. Uthi ke lo tata ndakhupha i-20 ndamnika, ndathi makofuna umfazi. Lelo ndlelingqo unkosikazi wadibana naye face to face, eyawulobola ekhaya laa mfo. Ndibana edolopini wandipha i-20 wathi mandofuna umfazi ngayo. Ndayithatha le 20 ndayigcina esikhwameni. Ngako ndiyibone inkomo ye-20. Ndahamba ke, ndanditheke kuThixo. Andiyifuni le nto izawuthi unkosikazi xa andifika kuyo athi uzawuthandaza, usaza kanti andilindise. Kuba ubukwe kwathi makawulindwa ndawude ndiqatsele uba kuthiwe mandize ne-bank statement. Umfundisi kangandibuze i-bank statement obendiyile, uzawude abuyele ezingqondweni andibuze. Ngoba asimhlanganisi umuntu singambuzanga uba unayo nento yokulobola. Asimdibanisi nentombi umuntu singaqinisekanga, ngoba emveni bithe ewe le ntombi, ngoba xa ike yathi ewe intombi ayinophinde ikhonze kakuhle. Uthando lwayo luyasuka kancinci phaa kuYesu libe khona nangapha, ngoba akazufika emtshatweni umuntu angamthandiyo lo muntu atshata naye. Yandiba ndini yawampanga njengoba siyapha noLitha, uthando lukampanga lukhona kulaa ntokazi, noLitha lukhona lakhe phaa. Uba likho njengomntu obakhansilishayo nam ndiyabuza, luyakhula? Uba alukhuli mawumise umtshato ubhekele lude lubekho, ngoba luyafuneka phaa emtshatweni uthando. Akufuneki imoya, kufuneka isiqhamo sikamoya, uthando. Umtshato uyarhoxiswa xa isathi omnye ndisabona uYesu ngamandla, sithi mbone nalo, mbone nalo. Ake sithi izandla zethu. Nansi ndikhohlisa. Bendizala ingqinela. Usisi wafika wanqwala. Yho! Xa uphuma emisini wamkelwe ngusisi wethuka nyhala. Kuba khona into ehamba exhomo, ndizawuba nomfazi ngoku. Uyabona la ngeke abe nabafazi amadoda anexhala ngokumangaliso. Athandaze imini nobusuku athi Thixo. Amen ukhona thithi. Ndabe ke ndicrossile kula bridge. Mamelani ke. Le nto ibangela uba uhlanganiswe ungaziyeli entombazaneni.
umfana kakhonzi kweli bandla, sumfundise indlela yokuza emtshatweni. Uthe libandla lethu lithi qala kumfundisa. Yabona ukweza kuwe. Suyithatha serious lento zena. Futhi sumkhombisa uba makayephi. Kuba xa ethandazile, andithi ngokaThixo uyaziswa nendlela zokuya kuwe. Kodwa uLewu uzangqo. Ngqo. Umuntu ongazange ayiphile iholiness ulikhupha lula igama elithi uza kutshata. Ngoba uSathane yona nto ayaziyo uba siyayamkela into yokutshata. Asiyamkeli into yokujola. Kodwa umtshato wona siyawamkela. Now once umuntu akuqonde, suyithatha seriously. Ithathe njengesilingo wena uyintombazana. Futhi uzude umxelele uba iya kutata. Uzawuya eza kudestroya ekugqibeleni. Athi akugqiba ukuya kutata ndithi eligama lithi ya kutata sele umvumile kutsho njalo. And kuJobi ngoba zawufike pha ndibuze uba uyamazi okwambo andileza yakutata funeka aye kumfundisi. Then aye kumfundisi ke ngathi umfundisi uba ucela ndikudibanise. So nidibene nje. Senidibene. Then xa ndininceda apha ndinihlanganisa aniqali ukuhlangana nini. Bese nihlangene. So xa uphile ngcwele igade indlela ongena ngayo emtshatweni. Kuba iza kunceda sowuphakathi kuwo umtshato. Ayilo siko lenkonzo ethile lelabangcwele lendlela. Xa umuntu efuna inkosikazi ekhaya phaya kudala kootata bethu, ubethi xa efuna inkosikazi adibane noyise, siyevana. Adibane notata wakhe achaze uba tata deredi sendisebenzile. Abuze uyise ume kangakanani esikolweni. Athi unyaka. Athi kutata wakhe intombi phofu ukwayibona wena. Athi tata ndiyayibona intombi. Omnye athi andikayiboni. Bendifuna wena tata undikhangelise ngelaa xesha lapho. Omnye athi ndiyibonile. Athi utata sowuthethile nayo. Athi yena mhlawumbi andikathethi naye. Siyeva? Useze kutata. Ezinye intombi abanye omama bethu abatshatileyo kwahlangana abazali. Bavumelana. Ngoba utata xa izawuthathelwa umama bekukhangelwa isimilo selakhaya. Kujongwa abazali bakhe. Intombi inesimilo kujongwa abazali. Uba ngabe isimilo sabazali asisihlanga ebenqanda utata athi nothi kwabani. Because umthi igqabi aliweli kude nomthi walo. Siyevana? Now, le nto ke ngole siyenzayo thina njengoba abantu bekhonza apha abefundisi nomama abakhona notata ngabazali kuthi thina sibatsha baselusi likhaya ibandla. Umfana xa ifuna umfazi ubheka kumfundisi wakhe akayintombini uya kumfundisi. Ngoba le nto ke intombi eziye ziyithathe kancinci kakhulu le nto ikhusela amantombazana nangaphezu kwabafana. Ngoba umfana uyakwazi uthembisa lo adlale naye, adlule athembise nalo, adlale naye, adlule athembise lo, abathembise babe baninzi abebandleni, aphume naye abe mnye. Bathi xa sebetshata ziwe zibe ninzi intombi eziwayo kanti zonke zimoshiwe. So umuntu xa ingena emtshatweni ke makangabulahli ubungcwele. Siyevana? Makangathini ubungcwele. Into yonke yibani ngcwele. Number 2, umtshato siwenze waduru kakhulu thina bantu abasindisiweyo. Ngohlobo lokuba kunzima ukutshata kwabanye abantu
ngenxa yokuba umtshato wenziwe nzima. Yangathi umtshato yilaa lokhwe emhlophe, yilaa nginginya yabantu. Ilokhwe emhlophe ibifakelwa kuba lo mntu iminisa ichaza iveza iholiness yakhe. Anditsho siyevana bimkhupha ngolo hlobo. Kodwa indlela yendleko le umuntu uyakwazi ukuyifaka la lokhwe. Eyifaka mhlawumbe masenze umzekelo. Silapha ePasikeni. Ukhona umfana ofuna ukutshata. Ndenzo ombanga aba sebetshata. Then ombanga badecide uba ndifuna ukwenza umtshato wami ePasikeni. Uyalibona ibandla ba ligrosile for iPasika. Lilungiselele for iPasika. Ibandla lizenzile zonke indleko. Then kuthiwe apha sinabafana abahlanu neentombi ezinhlanu ziyatshata. Phaya ngoba xa seluhlanganiswe ngumfundisi, umfundisi akakutshatisi. Kuthiwe lo mfana makakucela kowenu. Xa kuyiwa kowenu bavumele baya bakolo kowenu bavumelane nelaa khaya. Kulaa mzi ndinibalisele kuthiwa ngale mini, yabona impangelo nakho enqini, wazibetha inkomo ngosuku lokuqala. Benela abantu bakulolita. Baredi abantu bakulolita uba makahambe ngoku. Bangamkhulula nangoku umakoti wakhe ahambe naye. Yikawe le eyenza indleko ezininzi, ayingalo elaa khaya. Uba bekuthiwa ngokwendlela ngokukwenzeka ngayo izinto ezininzi ezimoshakele ngayo, ibingase kuthiwe sibuye umva sihlale phantsi sithi madoda sibatshatisa omkhulu umtshato, bavuye bengekangena emtshatweni, becelebrate umtshato. Base befika emtshatweni baphinde bawuchithe umtshato. Babe bebize ilali yonke nabantu bonke, elo hlazo libathele bonke, libe libi liziwe ngumntu wonke. Xa bekuthiwa ifamily ivumile uba makahambe lo makoti aye kulo mfana, umfundisi uba khona, ikhaya yenziwe emini ikhululwe likhaya lanto, okanye inkonzo itshatisa aba bantu, umfundisi abe kwatshatisa abantu ngaphandle kwale ndleko eninzi yokuchithwa kwe-100,000 more than yenkomo. Uloboleka inkomo ezithile kodwa uchithe ngosuku olunye more than 100,000. Uchithela nje ukuvuya. Ube sewungena emtshatweni, kusasa koswekile, kusasa korayisi, umfazi ufuneka edlile, kusasa uyadlakazela umfazi. Imali ozoyisebenzisa iminyaka emibini uyitye ngosuku olunye. Phofu ubungenayo uyibolekile. Because intombazana ifuna ukuba nomtshato ofanayo nomnye umuntu. Kanti lo ubenako ukuyenza laa nto, wena unayo ungena kwezi ndleko. It is not a holiness. Ayibo bungcwele obu sicingela uba thina ubungcwele. Le nto ibangela uba abantu abaninzi bafike balwe xa sebetshatile. Madoda, ukulamba kuyelwiswa. Indlala yenza uchuku. Uyabona abantu abangomama bayayithanda icompetition, bathanda ukubukela kwabanye abantu, kanti imizi ayifani. Na ifuna ke ngo siyifundise into ethi yi-choice yomuntu ukutshata umtshato wakhe omkhulu avuye awenze ube mkhulu ngendlela athanda ngayo. Ayonkonzo. Ayonkonzo, ayingoThixo. Unyana kaAbraham, uIsaac, wathumela ingceku ezazithunyelwe nguyise uba uzumfunela umfazi unyana wam. Ungamfuneli kwiintombi zamaKhanani, uyomkhangelela apho ndandivela khona. Mamela ke, wathi akutholakala uRebeka, wathathwa ngaloo mini
inceku wasiwa emzini wakhe. Zikhona indleko tatunene biblical. Lento siyenzayo ayitholakali. Siyevana bandini. Ukuba utata wentombi notata womfana ezifamily ezimbini ziyavumelana ukuba ziyikhulule intombi yazo ibheke kwabo lomfana, naba babini bayavumelana, ithathwa lento isiwe emfundisini. Kungenziwa ilunch kowabo la ntombazana, okanye le lunch enziwe kowabo la mfana. Ihambe ndodwa nonkosikazi neleta sevutayite yakho, nditshatisa abantu, ndisikelele umtshato wabantu, ngoba uyintombi sikelelwe ngabazali bayikhulula. Icawe bazalwane, sizokuvuyela thina. Siyevana? Singayenza ipati yakho sikuvuyeleke xa sithanda ukhonzeka kuhle, siyicawe, singakuforsi ezindlekweni ungakhoni. Ndibe nomtshato njalo, ndifuna into sebenza, iba nemali. Ndiyatsho kwaba ndibacebisa xa bengena emtshatweni, sanowenza ngamatyala umtshato, ngoba ningawenza ngomtshato sowuno-crack lo mtshato, sowunayo i-crack. Sanowenza ngamatyala umtshato, ningawenza ngamatyala seniyivulile uthanda. So iproblem ezawufika ibe khona emtshatweni izawungena ngolaa thando, limane luvuleka luthi ithanda izandla zenu. Masiyeke. Now, andininyanzeli, intona ndiyanifundisa, kwenzela uba kungathiwa ngabazali benu nani nithi ndafoswa lusindiso. Into engenziwayo lusindiswe into yoba akusisekhona, asikuboni sohamba namakhoti. Hayi, awusi bukade uyintombazana, sikubone sowungqina uthi ndingumfazi. Nantso ke ngoku kufuneka ibandla, iifemily zakho zimbini, u-spiritual family nalo. Ubomi bakho buphila apha, buphile ekhaya. So ezi family zombini funeka ziyazi indlela yakho. Siyevana bathandeka? Siyakuveza ebandleni, sinimise ebandleni, siphinde sili-anawunsele ibandla. Uba umtshato ozoba khona kasibani bani, kaMpange noLithi Alomso, bazawutshata econferencini esinayo yabantu abatsha. Yandiva? Bazawutshata. Sizawuba ne-service yomtshato. Kawuphakame bawudlameni, mshayele izandla bawudlameni. Ndithetha kamandi ngomzekelo omhle kaTata Dlamini. UTata Dlamini izandla kutshata. Thanda izandla zenu. Utshate nini kanene? 2024 econferencini yomama. UTata Dlamini wayefumene inkosikazi engekakholwa ndithi. Wathi ngosekholwa wanento ethi ndifuna ukuba umtshato lo wam ndiwubandakanye noThixo njengoba ndisindiswe nje. Ndifuna ukumqala phantsi unkosikazi ndimtshate. Ithanda izandla zenu. Mfundisi, ndifuna ukwenza lento. Uba uDlamini unamalini Dlamini, wazitsho uDlamini uba mna ndinento engaka, ndiyacela ndifuna into enkulu. Tata, iconference yomama izobe ikhona. Siyevana? Econferencini yomama soyiqala ngoLwesihlanu umgqibelo iconference, ngecawe siyivale ekuseni eMontivotions. Inkonzo ka-9 siyinika wena utshatele apha.
tshatisela apha family zenu zombini zize apha sizawunifana izawutshata uba uDlamini waritsha nje lokho emhlophe inkosikazi yakhe thenga isuti yakhe uba uDlamini wancedisa ngento ancedisa nganikela ngayo enikela uba hayi mna iconference inyama zeconference yathengwa nguDlamini ezithandela wathatha uDlamini umtshato omhlophe wenzeka indleko ayisithi esenifaka kuzo ngamabhongo enu isingathi ke ngone ngawagcina lamabhongo niwagcine senipha emtshatweni noyike abantu xa nizawulwa nehlukana amen ukhona masiyeke kweli lizwi lesibini Efeses chapter 5 verse number 32 umtshato waqala entsimini apho Adam ehlanganiswa noEva umtshato waqala entsimini apho Adam ehlanganiswa noEva waqala entsimini apho Adam yabona nje bandifundisa nje imfundiso yona into engafunwa ngabantu nangoku nidikwe yaza nifundise niliphethe kakuhle nifundise nina nikholwa uba sivuthe andithi uThixo sincedile nawo le nkonzo leyo ndiyayikapela bawudini bayifani nezinye baxake babazawujayiva kanjani ngoba uThixo sincandile hayi ne ndiyibonile bawudini babangacula abakhona zindibhekela ndifuna ukubona uba ake nithi izandla zenu ake nithi kodwa zazihlabele madoda ungekho keyboard le njabulo esinayo sifumana ngokusa kuJesu ake nithi izandla zenu eba ake nilande unkosikazi madoda izitye ngicule naye ngoku sizohamba itanzana ze le njabulo esinayo ke sifumene ngokusa kuJesu yeyelizwe iyodlula ayinakho ukuthula ke le njabulo esinayo sifumana ngokusa kuJesu ke sithi izandla zethu ndikubizela uba nkosikazi ndivumisele noba ngazicika abanye ake sithi ndifundisa umtshato andithi ndiyashumayela futhi ndiyaninceda bazalwane le njabulo esinayo sifumana ngokusa kuJesu ngithi mina le njabulo esinayo ewe sifumana ngokusa kuJesu yona eyelizwe iyodlula ke ayinakho ukuthula ke injabulo
lenjabulo esinayo esinayo sifumene okuza kuJesu yona eyelizwe iyohlula ayinakho ukuthula lenjabulo esinayo sifumana okuza kuJesu yona eyelizwe iyohlula ke iyohlula ayinakho ukuthula ke ukuthula injabulo lenjabulo esinayo sifumana okuza kuJesu. hallelujah Hallelujah. ake nithi izandla zethu injabulo itholakala ngokuza nje qha kuYesu yabona oda akayibedi lengo siyambonga uThixo kakhulu ezinye izinto zifuna uThixo asiqaphelise sifunda ke lencwadi uverse number 32 wakhona sincedisana nathi ukuba singangeni ekulingweni siphile inhlalo engcwele esiyifumene kuThixo sishumayela ivangeli leholiness siliphile andithi ndisathethe kakhulu ngokungena kuba indlela ongene ngayo iyathetha idika nezandla zethu okwesibini awuyintombazana suzibekela iminyaka ozothatha ngayo ngoba ngokwenza njalo uzakhela ichibi lesihoko ipoint ozowa ngayo sobuthe after 25 years zobe zinomyeni wakufika ku21 ubokwazi ba udwelwe uzobe uline you draw a line apho uzofika uwe khona ekukholweni kwakho once kufike le minyaka ungekabe na myeni andithi uthi soba nomyeni 26 ndobe nomntana 30 years ndobe nomzi nomyeni abantwana bamboba bebangaka once ufike ku25 bathathe kula 25 ungathathwa uzawujampa uthi uhamba kule line uphelelwe ngumdla kaYesu uye utshona phansi ekukhonzeni uThixo uqala ukukhangele abayeni ecaweni ufike kula line ubuzidrawele yona and noSatan uyamamela ayinguwe odrawa uline intombi xa isindiswa ibheka ezulwini ayibheki emendweni asibafuni nomama notata abangenwa ngumoya kaSathane abathi xa kukhonza amantombazana bathi angasangathatha nalo ngokaSathana lo moya ngoba sikhulisa abantu babheka mzini sigruma abantu ababheka ezulwini ndiva kakuhle bathandekayo sispirit esibi uba xa ecula apha nomnye eshumayela uthi wena lo ufanelwe ngulo ayithethwa nokuthethwa ezintombini into yokwenda yokukhuthazelwa ekwendeni intombi esindisiweyo yisurprise emntwaneni oyintombazana ukudityaniswa nesoka kuba apha kuye kubethelelwe ukubhekwa ezulwini bayalinyazwa abantwana abangamantombazana xa bethenjiswa ngokubheka emizini ngoomama notata le ndlela enangena ngayo emtshatweni nanengenathixo le sifundisa umntu onothixo efuna ungena ekwakhe ikhaya siyekeni ke sinibonise ngoba siyiphilile impilo yokuba ngumfana engenamfazi esindisiwe
nina khange nebufumane lo thamsanqa lokuba ngabafana basendisiweyo nazithathela amakhosikazi kwasekhona awethu siyawamkela ngokweBhayibhile sanufaka ipressure kwaba bantu asikhulisi abantu babheka amizini uamen ukona bakhuliswa koma wabo utata wakhe nomamakhe axa ikhulisa le ntombazana ayicelele ngomendo ke yena kodwa thina siyafundisa indlela yokuphila singaniki pressure umntwana oyintombazana kude kube khona ne-teaching ethi xa uyintombazana funeka ubeke imali kwenza ikwincede naxa wendile ayenziwa loo kufundiswa abafana qha indlela yokuphatha imali ingangabi nayo amen phela Shumayela ndithi Shumayela ndithetha ngeholiness iholiness ayovesi lishunyelwa ihambo ze kuthi xa bexake pha imizini niqale ngonithi sasimbonile kanti nguwe omsepha iBhayibhile ithi abanye bazawufika emendweni kodwa abanye abafika emendweni so makunganikwa pressure abantwana abangamantombazane ngokwenda nabafana asibaniki pressure butshatanini utheni hayi ayenziwa naleyo akutshathwa ngoba abanye sebetshatile somdala kakhulu funeke kufika ixesha lokutshata kuwe noThixo ngoba lento uyakuyo idinga impilo enoThixo phakathi so besingekho thina siyicawe nathi besikusapha asizohlala phaya kula mtshato wakho umtshato lingcwabe elingaqondakaliyo kanti umtshato bubomi obungaqondakaliyo umtshato uphethe into ezimbini ukufa nokuphila abanye abantu banako ukuhamba bahambe bangafiki ezulwini because hayi ngoba bengalifuna izulu bafika emitshatweni zime izinto yole nto funeka ukuba singaniki ipressure mntu apha sibakhulisele abantu ekwazini uThixo then uThixo ngokwakhe decide zintombi zikaThixo ezi ngonyana bakaThixo kudecide uThixo ahlanganise abantu bakhe izophela ke ngokulento yokuba amabandla njengoba eseluchukini nasezintweni ezinzima nje imize yonakalayo soze liphile ibandla singaphilanga thina sitshatileyo ndim nonkosikazi silwa pha ekhaya nalatatu uyalwa nomkakhe nalo uyalwa nomkakhe sizokhonza ke ngoba sisilwa sinjalo silindele ibandla eliphilileyo izovela phi sizoba zingilozi naxa sifika apha singabiziswe into besizizopha emakhaya ibandla libulawa kakhulu indlela abantu abahlala ngayo emitshatweni yabo yanqanda ke isihlobo zomsindisi umoya wokubasa emitshatweni mabangasiwasithi mababonelelwe uThixo ithani izandla zethu ndiyabulela ngalamanzi isisithethe nam zandlala nje thana izandla asipray ke nibuyele inkonzo yalethi kodwa ndiyayibethelela inhlalo xa sawuphakathi emtshatweni sifundele inzima thatha umdlulu uyifunda mfo wamdlulu le ndiyakubona iyatsho inhliziyo yami ithi ncinci wangithethele lizono sengiyaya ekhona iyasho inhliziyo yami thithi ilimo funda nkosikazi
wangitethelela wangithe isono sengiyaya futhi ethiyayo lapha ekhona khona iyasho inhliziyo yami ithi ncimo iyatsho na iyasho inhliziyo yami ithi ncimo. now lamazwi funda lamazwi akhila inyaniso enzulu emna ndithi singisele kuKristu nebandla nje lamazwi athethwayo lapha ngasentla siyavana agqibele ngayo uthe ngoko nezibhalo zithi zitsho ukuthi ngoko indoda iyakumshiya uyise nonina imanywe nomfazi wayo baze ababini badibane babe banye babe ngumuntu omnye. Bangaba umfana okhonzayo makasincede uThixo especially kuthi thina abashumayeli tanezandla zethu. Abashumayeli xa beye ezindaweni bethunyelwe bafike babe zindwendwe kwezindawo. Undwendwe ke alenze into kufuneka uliseve undwendwe. Abashumayeli balala imini yonke bamane bejonga iBhayibheli bathandaza. Inkonzo iyongena ngo5 ngo6 abantu basemisebenzini basebenza yena ulala imini yonke le umshumayeli usasa nephupha lokuba nomfazi okwalala. Mamelani nimalizele xa ungumshumayeli suba ngumshumayeli ophethe iBhayibheli ulale sebenza ngezandla ezi zakho ufike lo mama lapha ekhaya epheka akuhlambele izitya udle ubeke izitya apho uzishiye afika aqoqe lo mama mdala omyeni wazali asandi kuza madoda usemtsha wena uphekelwa leli xhegwazana ekuhlambela izitya likutshayela indlu yakho nalapha kule ndlu uhlala kuwe kumdaka nempahla leyo kuthe sa eMalanga uzawuma ngeholiness. Awuyazi holiness? Iholiness awuyazi. Le nto ubungcwele wena uyazi. Ufunda iBhayibhile kuba ithi kukho igama elithi ngcwele pha eBhayibhileni. Kodwa wena unayi experience yale nto kuthiwa ungcwele. Iholiness nale nto kuthiwa inhlambuluko ixela ubuclean. Yakho ube clean emoyeni, ube mdaka esiqwini, ube mdaka apho uhlala khona. Le nto ifike ibe yingxaki ngose kutshatile. Lo mntana kufuneke akuhlambele kwase akuayine akuphekele akuzalela umntana azala akhulele umntana aqhube isisu sakhe siyenyuka umthwalo uyenyuka ani ngexesha nzinyelweyo agobe akwenzele andithi wena waqala ukulala ungumshumayeli nikwenza kakubi ukushumayela ngoku lo muntu uzawuthini ungakhohlakali ngoba lo mntana ukadela yena wayeka ukhonza wena uqwalasela iBhayibhile phofu nale Bhayibhile usayifunda uhleli ubambe nje bengekhona. Masingabi ngomavila bafowethu. Xa ubizwa nguThixo, uThixo akalibizi ivila uthi malivinjwe nokudla ivila. Sebenza ofika bekhaya ngexesha uhlala kulomzi ucakwa na utata ispade yesu uphethe uzama uvusa uclean yard le utata lapho uyophangela igrocery ezawudliwa nguwe. Niyasihlaza fanele baxa uyoshumayela fundisa abantu ngamagama eBhayibheli bafundise ngempilo
uthobe, upheke, uhlambe izitya, wenza imisebenzi yobuntwana balapha. Abantwana belikhaya soze basindiswa babona umama ogqilazwa ngabantwana. Nindiva kakuhle? Abantwana balo mama badala kuwe. Lo mama nakwentotozana ngetray usela umuntu oleleyo endlini. Umuntu kaThixo, umuntu wasezulwini lo. Umuntu wasezulwini lo, umuntu omhlaba. Idela ngomtshado. Umtshado uqala ukonakala kuba sebephaya abantu. Wonakala apho umtshado. Uba ngabe ungumuntu olivile ofe izandla, ungakwazi ukwenza nto, suthandazela umfazi. Ngoba umfazi ufuna iresponsibility. Umfazi uyakhathalelwa. Umfazi uyathandwa. Umfazi uyondliwa. Umfazi uyanakekelwa. Sanuphazanyiswa ukuba abafazi bephangela. Ifeyila yamadoda ukuphangela komama. Ifeyila. Ucela inyani. UThixo xa ethetha phaa eBhayibhelini fundani izwi. UThixo xa eqalekisa umuntu, eqalekisa umhlaba pha. Wathi indoda ezodla umbilo wayo. Not umama. Responsibility yomuntu ongumama sele sinabantwana abagcwele umhlaba nje bengena abanayo umkhulisi. Omama amandla abo badalwe ngokaThixo babanakekela abantwana. Babakhulisa baloko abantwana beselisweni labo. Intwana yabantwana bazalwa abangabe nabazali basiwe esithubeni utata uyophangela nomama uyophangela ngenxa yefeyila yendoda. So sudi kube phangela umfazi uthembisane naye. Ayenziwa lona. Somthatha umfazi ungazofuna uba neresponsibility kuye. Nindiva kakuhle bazoma. Uba ngabe ungumfana ozimisela ukutshata, zimisela into yoba uyaprovide xa uyindoda. Imali yenkosikazi xa ekuncedisa uyabonga. Uyaqala ndiyabulela Thixo. Andiyifanelanga le nto. Ndiyabulela Thixo. So ibanga ukuthi uyidimande. Wakhala udekede. Mna ndithela umtshato mna ndithi. Ndithela umtshato. Andithi uThixo wathi indoda izotya umbilo wayo. Kwafamba wathi uThixo kusukela namhlanje wena ndoda nomfazi nawutya impilo yenu. Yindoda ephuma yosebenzela umfazi. Yindoda efuneka yazi. Yabantu andendihlotsela inkosikazi bankosikazi enamakhadi empahla. Yabuya ingqondo yami yimini. Lo mfazi ethi yabelela ikhadi nje. Ufuna abantwana bakhe bangahlakazeki. Fondini ngela kule nto yoba namakhadi evenkini. Ngoba nabawuhlakazela thengela abantwana abasomane umandela umfazi banethi unamakhadi anawo. Ndinamakhadi ayinqwaba. Ndinamakhadi akwabox egrocery. Ngoba ndiyondla. Namakhadi empahla. Abantwana bam nansi nali ikhadi inkosikazi hamba uyobafunela impahla badinga impahla. Ndiyabhatala. Funeka ndibhatele. Anithembiselani nonkosikazi. Ubifizi ziyabhatala ndithembisana nonkosikazi. I-transport yabantwana iyabhatala ndithembisana nomfazi. Tu. Ndiyindoda. So umfazi ka engondliwa, engakhathalelwa, uchuku luninzi endlini. Udiniwe. Kathele kuba sisisebenzi sakho. Yani izandla zethu. Ya ndeqonda uba sizodibana botata ne. Andithi singadibani kodwa sawudibana we. Sawudibana. Zimisele noba unanto. Zimisele noba usebenza. Zimisele. Uxanduva lwam ndiyindoda. Abantwana bam bonwabe baphila njani? Ithini imeko yabantwana?
umfazi ndimbone sithi ndinalento tata ndithi ndiyabulela Thixo ecaleni bulela ndim-appreciate umfazi ngale nto akanyanzelekanga yo sisengxakini namhlanje ngoba iqala phaya ekukhompitheni nomntu owamthatha kowabo enakekelwe ngabazali bakhe kanti awuzomnakekela wena ithani izandla zethu sigcina ubunye benkolo ngokukhathalelana ake nithi izandla zethu ya nibhekeni malithanda izandla zethu nizawubuye niyilungise le feyila niyenzileyo xa ufuna ukonwaba tata uMantshiyose yonwabisa umama Mantshiyose xa ufuna ukukhonza ecaweni unikele ngento othanda ukunikela ngayo qala umnikele uwenze kwinkosikazi yakho ibandla lendoda lokuqala ilungu lakhe umuntu ongutata unkosikazi wakhe ungawathanda onke amalungu ebandla uwaxabise uba umxabisanga unkosikazi wakho uyaxoka nathi osixabisanga into naso zaza kubona ubukhohlakele kangakanani awunokhohlakalela umuntu omthandayo uThixo akwenze nabanye usithande thina into na usafihle inhloko uzaza usibetha na nesihlalo esiphepha ndiyayiqonda uba ayilulanga le nto ndithi andithi yes njani izandla zethu oomama yiduty yabo abantu abangoomama ukubahlonipha abayeni babo noxanduva ubindoda uyayidelela usengxakini engumangaliso into ongutata ufuna intlonipho qha afuni into enintsi uyamhlonipha umuntu ongutata utata uyayikholwa intlonipho ndiyayiqonda le nto uba nibizane ngamagama elibizana ngawo kodwa utata makavakali utata lo anezandla zethu itsho laa nkosi ithi makuthiwe nkosi apho uyawutsho mdlwana naye siyathandaza nantsi suba yintombi njengoba ungcwele nje suba linuku suba ngumntu oluxeleko ngoba uzawuba luxeleko zongumakoti kube nzima uklina ikamera le yakho kube nzima ukutshayela inkukuma kufuneka njengomntu utata ekuthiwe yena uyaprovide funeka adle umbilo wakhe wena unikwe ithuba lokugcina umzi clean ubi indawo ndake ndakuzo ngawenza i-counseling ndafakwa ekamereni yabo ndandikade ndingaphuma ngoku ivumba kubantu abasindisiwe ivumba bani ongalithanda ikamera elinukayo suba linuku xa uyintombazana qala awuzuqala sowutshatile qala phaa kowenu klina phaa kowenu sulala izitya zimdaka tu funda ukwendlula ibhede aliphakame nombali novava imani ngenyawo phakum awulala izitya zingahlanjwanga ngaphandle uba ndiye ndadinwa kuze ndingawukobe ekitshini kodwa ndiye ndavuka ngala 12 wam ndiyothandaza ndiyazihamba zonke ezazendlu zam ndiyofika napha ekitshini bakalo iBhayibhile ithi uYehova uyawuhamba umzi womzalwane makangaboni into izintloni ajike lo mzi ayingowam ndodwa ngowam ngokandikhoyo lo mzi lo salani phantsi ake sithi izandla zethu akonakali mtshatweni
Uqala ukonakala kwi-youth, umuntu esesinge angakwazi ubuqoqa ubomi bakhe. Ngeke umtshintshe umuntu ungakwazanga ukuzitshintsha wena. Ngeke ukwazi ukumkhokhela umuntu kodwa ungakwazi uzikhokhela wena. Uyabona phaa kum endlini, sivuka ekuseni xa kuthiwa yi-Sunday, uyaphekwa phaa kwam ilunch, kuyiwa sekuphekiwe ecaweni, kubuye kutyiwe. Sivuka ekuseni thina sibeka amanzi. Andithi inkosikazi ngumkamlo ndiyamthanda, ndimbekele amanzi ndize nawo, masihlambe nkosikazi, ndimvuse, ndingumntu ongalaliyo. Uba kuthiwa kuSunday ndike ndingalali, ndifuna ukulala, ngalaleki, ndivuke phaa ngo-12 okanye ngo-11 yosihlalele ndandibona uba inkosi ifuna mna, ndihambe ndiyohlala nenkosi. Ndibuye phaya nge-3:30 ndibeka amanzi. Oko bendihleli eqwa, thandaza, fundizwi. Izwi ndiyalidla, kuphela ii-hour ezininzi ndihlale mthandaza ngokwendlela inkosi endifuna ngayo. 3:30 ndivukile, ndisukile kulaa ndawo yam. Kukho indlu engalali bantu phaa kwam endingayifuni ilale mntu, ngaphandle uba kugcwele izimini zenkonzo bakhona abantu. Ndiyaphuma ndiyohlala nasemotweni xa inkosi ndifuna. Ndibeka amanzi, ndibuye nala manzi ndinike umfazi, ndimseve ngothando. Umfazi akandenza isigqila, sozigqila ndiyinkokheli. Uyinkokheli iyafundisa. Mvuze unkosikazi, ndim-ayinele. Akano-ayini utata Mantshiyoza. Utata Mantshiyoza akano-ayini, yi-age le. Kodwa ndizuvele ndibe ngutata walo ndingekafiki kutata walo, ndifelwe zizandla. Siyevana bathandeka, andizufela zandla, andizukhawuleza ndiguge ndingaguganga, ndibe nemizimba ebuhlungu ndingenayo. Thanda izandla zethu. Ndithetha ngentlalo yokuhlala phi emtshatweni ngabantu abanjani, abasindisiweyo. Loo nto yenza into yoba sivuke unkosikazi onwabile, ndiyabulela myena. Uyabona le nto enkosi, umuntu akwenzele into enkosi, unento yenzayo enkosi, uyanisondeza. Yo. Oh, hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Now, once sithathe irresponsibility singotata, nomama bathathe yabo irresponsibility. Luxanduva lenkosikazi ukuba klini komzi. Luxanduva lomfazi ukuba klini endlini. Kubetha umoya. Uthi usangena ekitchen kubetha umoya. Badibana nezitya ezimdaka ezinomsizi nefaduko ezimdaka emzini wekholo. Dibane nabantwana egeyithini badlakazele bamdaka. Obheka imilenze leyo abakade bayigqibela kudala amanzi emzini wekholwa. Udibane namaphepha egcwele iyadi emzini wekholwa. Yiyo le nto ufike nasecaweni uwabona amaphepha engagcolwa muntu. Sikonze futhi alegqitha umzalwane iphepha elibona alitsibe hambe. Le nto ayenza phakathi kwethu uyenze ekhaya. Ungashumayela ilizwe lonke uthethe ngoMateyu, kodwa uba ngaba le nto uyithethayo awuyenzi. Abanye abantwana babazalwane sibalimazile abantwana babazalwane, because xa singomama notata sibahlonipha iingceko zethu. Once umntana komzalayo abone uba indlela ophatha ngayo lo mzalwane omncinci kunam
yimbeko ongazange undenzele yona. Nawe wena uzoshumayela xa uthetha nalo mama ubonise uba uthetha nontangakho, awumniki inhlonipho. Intshumayelo mayingakwenza ulingane nabantu abadala. Yeba ngumntwana. Thina xa sifika kuhlakulo emzini simele kuhlakula ngexesha lokulima. Okwesibini, goduka ngexesha elithile imvuselelo ziwile kuyolinywa, uthi imvuselelo ndisawulima ekhaya, ulimele umama, ndiyokwenza into endinayo. Suba ngumntu ongumfana ongenasitiya, ongenanto yenzayo oyilimayo, ngumntu ongakwazi ukulima, ongakwazi ukwenza nto. Goduka uyosebenza ekhaya kuba kusasa ufuna uba nomzi. Uzawusebenza njani umzi ungazange usebenze kowenu? Awuyifundi i-responsibility zawunenkosikazi, uyifunda usewedwa. Ithani izandla zethu. Yabona le nto imbi ne? Yakho pha kwam. Njengoba ndizula kangaka nje, xa kulinywa ndiyalima, xa kutyalwa ndiyatyala. Ndiyovuna umbona ngoku ndiyowusa ekhaya. Nkosikazi ebewukhile wawusa kowabo. Siyovuna amazambane. Yonke loo nto uba ndondle, ndiphile. Yashumayela, kodwa nexesha lokujonga phaa kwam endlini. Yabona umakhelwane lulapha ngasentweni ndibone uba ndiyasokola xa ndinkcenkceshela. Watsala amanzi wafaka kwakhe yena ngamapayipi akhe. Wathi makhelwane, ulapha ntla wam, makhelwane, ndifuna ukufunela umuntu akwembela apha, ndikufakela amanzi. Alapha kum, sifakela free la manzi. Eze kwakho, sinkcenkceshele makhelwane. Sinkcenkceshele makhelwane. Because le nto yiyo ayibonakali. Abantu bayahlukunyezeka emtshatweni ngenxa yabantu abasindiswe betshatile. Afika ngamkhathaleli lo muntu ebethe uyamthanda. Aphile ngemali yakhe, nomnye aphile ngemali yakhe. Kube nzima apha endlini ukuthengwa kwezinto, umzi ungaqhubeki ngenxa yokuba utata lo kangalufundisa uxanduva lwakhe. Uyabona ke kukho abantu abangootata abaye bathi umfazi ungabomspoiler, umfazi ungabomgezisa, umfazi ungabomthanda kakhulu athi akubone. Kodwa wabona umama, unkosikazi wakho sumthanda athi akubone, uyawudlala ngawo umfazi. Nawe ubone uba yimfundiso. Uyithathe le mfundiso yomntu ongenathixo, uyifake kuwe unothixo. God is love. UThixo uluthando. Funeke sibonakalise ukuthanda kuqala kwifemily le yakho, then uphume uye wazalwanini. Noba ungenza ntoni apha enkonzweni, unganikela kangakanani, ungathini na, umfazi uyabulela ngoba le nto uyenzayo nabantwana bakho bayayazi. Funda nje le vesi siyivale, andizophinde ndithethe nani. Kodwa le nto ndiyithetha, uba sifuna i-holiness, kumele sizitshengise nendlela esiphila ngayo, nendlela ohlala ngayo. Kukho abantu ongarhali into yoba mabangahlali noba kuphi ngenxa yobuxelegu. Kuba xa ifikile emzini, yena uzenza izinto zibe worse. Please. Apho ufikele khona, akubonakali uba kufika umntwana kaThixo. Uba ndihlela phaa ugatyana kwindawo kuthiwa yimission phaa, apho bakonzela khona abatata nomama bawugatyana. Xa ndifike phaya, akufuneka umane ucelwa iintombi ezomane zondiklinela. Kube khona abantu abaspeshali. Uba abantu bawugatyana baklinile ndisaya ukuze ndingafiki indlu emdaka, baklina. Xa sendingenile, andikho B&B kaloku. Apho uphumayo kuthiwa ke siyakucela ubethwe ngumoya, sobe siyilungisa indlu le. Akho B&B. Ofika impahla ithi sa funeke xa ungumshumayeli. Uyazi uba unkosikazi uyazi nase-B&B undinqandwa nguye. Athi tata bazawufika mazendlule nkosikazi. Hayi siyibhedi nje. Yabo? So uba ndihamba ndodwa akekho unkosikazi laliswe kuloo hotele lilele kuyo, ndiyayidlula mna ibhedi. Awufike bayiqaqe kodwa mna ndiyayedlula ibhedi. Andiyiqela ibhedi edlulayo.
Ngoyingathi iyandimosha ngathi andenzanga kakuhle. Le nto uba ndingave ndizibethe kungena umntana endlulele. Ewe basemsebenzini bazoyenza kodwa mabafike noko. Kubonakala uba apha kulele umntwana kaThixo. Baxelele mos uba ngumfundisi. Ngabo bendibhokishela. Nabo xa ndingena pha ndingena sebendazi umfundisi. So iroom kamfundisi. Iroom kamfundisi xa befika kuyo. Mabangafiki imdaka ngathi bekuhlela inxina. Mabafike babone uba mncinci umsebenzi esingawenza apha. Umfundisi uyakwazi uklina. Cela sime ngenyawo sithandaze. Yala Nkosi singa deli imfundiso sezwi lakho sezwi lakho uze Jesu uselele atutuna sive inyaniso yakho Thank you, Jesus.